Halo tamang-tamang, baku dapa ulang deng torang Manado Expression. Kali ini torang biking video karena torang pe channel YouTube so maso 3000 subscriber. 3000 subscribers, 3000 subscribers. Oke, Melovers, jadi mungkin banyak yang batanya-tanya kiapa torang pe channel YouTube dari Manado Expression taganti jadi Nonaktif Channel. Nah, itu kan ada cerita panjang, panjang sekali. Depe panjang dari sini sampai di kopi sana, kopi sana, kopi sana. Jadi itu, Kak, lantaran torang pe kuntua ada ba setel, nintau ada setel atau setel tau, coba nintau bagaimana, nanti kuntua yang jelaskan. Jadi bulan Februari lalu, torang pe channel YouTube sempat dapa blokir. Nah, pas dapa blokir itu, kita biking channel baru, depe nama Manado Expression Channel. Cuman karena depe subscriber di Manado Expression Channel itu cepat sekali dia bertambah, kita tako dorang mo ba iko-iko terus di channel pertama, terpaksa kita ganti nama no, di channel Manado Expression itu ya jadi Nonaktif Channel. Cuma kwa depe slek, pas so 1 minggu, YouTube se aktif ulang. Kong tu channel baru, dorang blokir. Pas kita mo se bale depe nama, YouTube so kase. Bilang tunggu jaga pulang. Mohon bersabar, ini ujian. Jadi so tau to, kiapa sampe torang pe channel di YouTube tarubah nama jadi Nonaktif Channel. Oke, tamang-tamang, berhubung ini episode torang merayakan torang pe 3000 subscriber di YouTube, torang buka open question for tamang-tamang samua. Kalo mo suka tau torang pe kepribadian masing-masing, Dats, Pidi, deng tu kru-kru da bantu kami ni, silakan komen di bawah ini. Tanpa komen, yang di YouTube juga komen. Jangan lupa subscribe. Oke? Jangan lupa kode. Jadi kemarin torang Manado Expression ada biking video di Amurang. Langsung coba undi. Jangan lupa komen. Itu, ngoni ja lia perkembangan Manado Expression sekarang. Depe subscriber katu lebe banya, eh. Kalo mo hitung katu cepat da nae ni. Eh, depe efek so ja dapa rasa pa kita. Iya. Hops. Hops. Ah. Jago skali ini sunset, no. Coba kan ada pa lia rupa galau bagitu, kang? Galau, so? Ada pa lia mana pe mata, kok. Mata nda dapat berdusta, kawan. Lah, eh. Pikiran dua kita ini, tapi koin Telkomsel so banya to. Boleh ja tukar itu, eh, koin Telkomsel. Lu mo tukar bagimana itu? Nah, pigi di Grapari. Ta dengar satu koin boleh ja tukar tiket bauni. Tiket bauni. Tiket bauni itu sama deng kalo 100 koin itu boleh dapa tiket satu harga 30.000. Jadi ngana reking so berapa poin ngana? Oh, berarti kalo tukar bras banya itu, kang? Toh? Every night in my dream. The sky, the sky. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you get lighter the more it gets dark. Roko yang botol geis tu dia, no. Barang-barang fitness fol-fol dang. Co ente pancing dulu ka dia.